Laga nos kanta aleluya na e Dios di mas grandi. Esun ku meresé por nos sistema di gehei sabe mainta. Nos a konfia Dios, lo por sostené nos. Hasi sostené nos bos segun nos ta prepará pa sirbi bo awe mainta, Señor. I djis aki rato pa nuebor, kuminsá prepará ya ta bai ta sumamente bendishoná. Un servisio bendishoná djis aki rato pa nuebor, prepará bo ta den. Un alabansa i adorashon bendishoná. Un di dos servisio pa dje Señor sumamente bendishoná. E tema pa awe mainta, Testigo di Su Poder. Testigo di Su Poder, ora bo eksperenshá poder di Dios. Bin eksperenshá awe poder di Palabra di Dios. Poder ku Dios ta real. Mi ke pa bo sa ku Dios ta real. Oh Señor, bo Spiritu ta move den lugar aki awe mainta, Señor. Bendicion tur lo busca bo awe mainta, Señor. Mi ta laba bo, Señor. Bo a priminti nos si nos busca bo nos lo haña bo. I awe mainta, Señor, e pueblo, e pueblo ta buscando bo, Señor. E pueblo ta yamando bo, Señor. Nos tin mester di bo, Señor. We need you, Lord. We give you praise. Señor, sa bo tur e alabansa, tur e adoracion, Señor. Oh, sí, Señor. We give you praise. Pe Dios que ta awe mainta, nos ta alababo, Señor. Creador di cielo y tera, laman fontein di yawa bo merece, oh Dios. Oh, pe maravilloso plan di salvacion, Señor. Bo merece tur alabanza y adoracion, oh Señor. Pa crea nos temerosamente maravilloso, Señor. Bo merece, oh Dios. Pa loke bo a haci awor, pe Dios cu bo ta. Pa loke bo a haci, Señor, bo merece alabanza, Señor. Pa duna nos un siman mas di bendicion, nos ta alaba bo, Señor. Pa bo intervencion na tempo, oh Dios, nos ta alaba bo, Señor. Pa milagernan, oh Dios, mi ta alaba bo, mi mainta. Pa portanan ku bo a habri, o Dios, mi ta bendishoná bo nòmber profundamente, Señor. O Dios, no tin niun manera bo, bo so ta Dios, Señor. Risibí alabansa di bo Yu na bo mainta, Señor. O ruman Dios, habri bo radio, bo kasa awe mainta. Kuminsá kompartí speransa i palabra di Dios awe mainta. Atraves di 92.7 FM, página di Facebook Iglesia Ora di Poder of YouTube tambe awe mainta. www.bastilachel.com Motivá un hende pa awe mainta un bia mas. Escucha e palabra di Dios ku no bolbe bek bashí sin kumpli e propósito pa kual Dios a mand'é. You are spirit. I can feel your presence in this place, Lord. Si nos buscaba obviamente, Señor, abre comenzar la búsqueda en el nombre de Jesús. I can I can feel your spirit. your spirit moving right now in this place. Thank you, Dios, ku bo ta Dios. Oh Dios, bo ta Dios. No tin niun manera bo, Señor. Tur honor, tur gloria, tur adoracion, alabanza sea na bo, Señor. You are Bo ta God Dios, Señor. from beginning. For di principio te fin. There's no Oh, no tin lugar pa argumento obviamente, Señor. You are God all Ku abo by te Dios tira pa bo mes, Señor. Oh, Señor, You are Dios ante bo God from omnisciencia, beginning bo omnipresencia, Señor. There's Bo no todo place poderío, bo for amor, oh Dios, no tin argumento argument. obviamente. You are God Ku bo ta all Dios by tira pa bo mes, Señor. Oh Dios, mi ta alabá bo i ta bendishoná bo nomber, Señor. Oh, yeah. Danki, Señor. You've got Oh Señor, bo times tin and tempu i seizoennan seasons in den bo your man, hands. Señor. You Bo a call yama for lus for di light skuridat, Señor. out of darkness. Oh You Señor, bo don't tin need a mester di man to hende be the pa ta e Dios God ku bo you ta, are. Señor. Pero den bo gran misericordia, Señor, bo a scoge hende pa yama nos di bo, Señor. Oh Dios, awe meinta, laga tur loke tin rosea alabá su nomber. Laga nos bendiciona su nomber for di principio te fin, e ta Dios. No tin argumento, mi ke bo experiencia awe meinta su poder. Mi ke bo experiencia e poder di su presencia awe meinta. Mi ke bo experiencia djis ki rato no e por caminda dos of tres reino den su nomber. Ki ta pasa? Awe meinta ku un mensahero di Señor, e homber di Dios, Pastor Germain Feliz den e tema grandi ei, Testigo. Kiko ta ora bo bisa mi sa, mi konosé su poder? Ora bo a mira, bo a biba su poder, bo a biba su milagernan, bo a mira e movi, bo konta di e poder di Dios ei. I invit'é pa eksperenshá e poder ku bo eksperenshá. O Dios, awe mainta, manifestá den programa aki, o Dios, pa kibra kadenanan awe mainta, Señor, pa hasi hende liber, o Dios, pa kura, Señor, pa salba awe mainta, pa pordoná, o Dios, bo ta Dios, pa supli nesesidatnan, o Dios, pa kura un enfermo awe mainta, o Dios. Pa toka un tumba abou, Señor, pa konsolá un deskonsolá, Bo ta Dios, Señor. O e ta Dios awe mainta, e ta Dios semper, i pa eternidat e ta Dios. Un ta nos ta hasié Dios, e ta Dios riba su mes. You are God all by yourself. Un ta pasobra nos yam'é Dios, e ta bira Dios. P'esei anke ateista no ta kere ku e ta Dios, e ta Dios. Pasobra un ta bo krehensha ta ser Dios. E no ta Dios di bo imaginashon, e ta un Dios real. Oh Lord, we want to praise you, Señor. Mi ta alabá bo awe ainda. Tin tantu motibu pa gradisí bo, Señor. Pa bida, pa salud, pa e milagro, Señor, den bida di mi nieto awe ainda. Mi ta alabá bo, Señor. Oh Dios, bo ta Dios riba bo mes, Señor. God, from beginning to the end, there's no place for argument. You are God all by yourself. Danki, Señor. Dios for di principio te fin. Yeah. There is no place for argument. Bo presencia, Señor, ta na lugar ki obviamente. Bo presencia ta kinan, Señor. I permiti ku tur ku bini awe mei, Señor, por smak i sa ku bo ta bon. P'esei, Señor, awe mei, Spiritu di Dios, den momento aki, Señor, baha ku unshon fresku, Señor. Spiritu Santu. Spiritu Santu, sea bon bini. Ruman habri bo kas, bo kurason, bo radio, kompartí awe meinta e presensia di Dios. Share awe meinta e ora di pone momentu aki. Invitá bo amigu, bo sernan stimá. Ku bo ke mira Spiritu di Dios toka, bendishoná, transformá. Kaminda Spiritu di Dios ta, ta tur kos. Tin poder pa sanashon. Tin poder pa liberashon. Kaminda Spiritu Santu ta, tin libertat. Siegunan a mira, surdunan a tende su sabisa, Spiritu di Dios ta riba mi. O el a kambia tristesa, lamento, yoramentu den goso i baile. E mesun Spiritu ei t'e awe. El a ku e hòmbernan débil hasi nan fuerte i e tin e poder ei t'e awe pa fortifiká bo. El a ku e hende kibrá restaurá nan kompletamente poder disponibel awe mainta. Oh Señor awe mainta. Esun ku a kalma tormenta nan su presensia ta kinan pa kalma un tormenta den bo bida awe mainta. Oh esun ku a duna bida, duna speransa na esnan desesperá. Su presensia ta kinan awe mainta. Esun ku a lanta hende tumbá abou e ta lanta bo awe mainta. Den bo kas e atmósfera di rabia, odio, pleitu konstante. O kaminda el a yega el a kambia awa den biña, produsí goso i plaser, komprondementu. E por sié den bo kas awe mainta den e nòmber di Hesus. Bo ta den su presensia awe mainta. O awe mainta kisas tin un hende mará na kadenanan. Di bo oye loke hende bisa bo. Bo ta mará na pasado, mará na rabia, odio. Bo ta mará na kompleho, depreshon. Bo ta mará na un kurason kibrá pa tempu, bes tras bes hende heridá bo. Pero awe ke bisa mi te Dios por restaurá bo si algu nobo. Bo ta pará na un krusada bo no ta mira salida. Bo den e presensia di esun ku bo habri portanan será. Den su presensia bo ta awe mainta. Oh Dios, bo presensia, Señor, e ta tur kos. Danki pa bo presensia awe mainta, Señor. Oh, bo presensia, Señor. Hasi tur e diferensha, Señor. Oh, e dia ei, Señor, e disipelnan tabata den un boto, den un tormenta. Ora nan a yama riba bo, Señor, bo a pronuncia calmo riba tur biento. Obviamente, un den un tormenta financiero. Tin un den un tormenta emocional, oh Dios. Tin un cu su salud ta tormenta, oh Dios. Tin un cu su yu ta tormenta, oh Dios. Tin un spiritu di desesperacion, di pobresa, di hamber, oh Dios. Pero bo ta Dios si bo extende bo man, bo reprende tiracochinan, oh Dios. Bo reprende tur loke ta come awe mainta, Señor. Oh, cos lo diferente awe mainta, Señor. Bin aden, Señor. Hende ke bo bin aden awe mainta, Señor. Hende ke mira un movimento di bo awe mainta, Señor. Oh, tin un famia wardando pa bo cambia awe den bin, oh Dios. Tin awe un mama ke bin busca bo presencia, ku ke pa bo interveni den su yu su bida, Señor. Oh, awe mainta tin un tumba abou, tin un leproso di pica, ku ke ta pordona, liber i sana, oh Dios. Tin un posi pa demonionan kual ke bisa bo, Señor, libra mi dje spiritu demonio aki, Señor. Tin un ku kanser ke ta sana awe mainta, Señor. Tin un ku spiritualmente ke ta fuerte, oh Dios. Oh, tin un ta perdiu ke ta salba awe mainta, Señor. I nos sa ku abo presensia ta hasi tur e diferensia, Señor. Hasi awe mainta un biaha mas. Ruman, mi ke invitá pa awe mainta. Berdaderamente, stèm ta basta heis awe. Bo tin prepará riba tur kos, Señor, riba e Palabra di Dios awe mainta, pa nuebe ora ki rata alabansa ta kuminsá for dje sentro di Apfel. I pa despues dje alabansa i adorashon, e Palabra awe mainta, testigu di su poder. Bo tambe por ta un testigu, un ku a mira su poder. Bin na tempu di invitá tur e adoradornan. Buska e presensia di Señor, e ta sumamente bendishoná. Abo ku ta tene invitashon vários bia, pero bo no a yega bin awe mainta. No e por nos espasio den e promé servisio, nos ta invitá tur nos amigonan bishitante, tur e rumannan. Abo kisas ke aseptá Cristo durante Siman Santu, pero awor kos ta abriendo bo por yega awe mainta. I nos tin di dos servisio dje Sunor sumamente bendishoná tambe, kreando espasio pa mas i mas hende por yega. Tambe ta bendishoná sigur. Spiritu Santu di Dios, bin move Señor, bin toka Señor. Nos no kier bai Señor. Te ora bo revelá bo mes. Revelá bo mes awe meinta, Señor. Habri un porta, oh Dios, habri un kaminda kaminda no tin, oh Dios. Oh, e ta tur kos awe meinta di bèrdat, Señor. Oh, bo presensia, Señor, hasi diferensha, Señor. Oh, Señor, awe meinta kambia lamento den baile, Dios. Ku un débil por bisa mi ta fuerte, ku un kibrá por bisa mi ta restaurá, ku un tumbá abou por lanta i bisa tin un di dos chèns mas, Awe Señor. Ku un matrimonio por eksperenshá bèrdat biña nobo, Dios. Ku e pais por eksperenshá sanashon, o Dios. Supla riba nos, o Dios. Ba den lugar ki awe meinta, Señor. Trece libertad, oh Dios di berdad. Oh Señor, duna gozo, duna paz awe meinta, oh Dios. Na un enfermo awe meinta, oh Dios, toke, oh Señor. Tin un ku tin malesa crónico severo, oh Dios. Sigur'é, oh Señor, sigur'é, laga ta sigur di e plan di salbacion, di e seguro di bida. E promé resurekshon, Señor, o Dios, revelá bo mes. O Dios, bo ta tur kos, Señor. Bo ta tur kos di bèrdat. Danki bo presensia awe mente, Señor. Hasi tur e diferensha, Señor. I riba e mainta aki bendishoná di djasabra, 23 di òktober aña 2021. Den e nòmber di es Todopoderoso, n'e úniko Dios Kreador di shelu i tera laman fontena di awa, den nòmber di Esun poderoso den bantaya ku meresé tur onor i tur gloria, mi ta saludá bo kerido oyente awe meinta. Den e nòmber di Jesucristo nos Señor, Esun ku a muri na e krus, paga e preis di nos pikánan pa nos por tin salbashon. Pa nos por tin akseso na Dios i bida eterna awe mainta. Den nomber di Spiritu Konsolador mi ta saluda bo awe mainta. Spiritu Santu duna na nos pa keda huntu ku nos pa semper. Mi ta saluda bo awe mainta. Dios bendishona bo awe mainta aki. Ku Dios su grasia por ta abundantemente riba bo awe mainta aki. Awe dia 23 di oktober aña 2021. Bo ta den sintonia di bo emisora E Diferensha riba bo riba bo dial. E Delta riba bo dial. Bo emisora edukativo positivo transmitiendo riba frekuensha modulá di 92.7 megahertz. Bo ta den e ora di poder. I mi ta bo sirbidó obviamente bo ruman Aisha Licenia den kondukshon di e programa aki Ora di Poder obviamente. Ku Dios bendishoná bo inmensamente riba mainta aki. P'e kumpliendo aña awe mainta riba mainta aki inkluyendo Bubu ruman Rocklin awe mainta. Dios bendishoná bo, Dios bendishoná boso tur ku bida ku salud. Ku Dios ekspandé boso teritorio, ku Dios sigui ekspandé su reino awe mainta. Dios bendishoná boso tur riba mainta aki. Esnan ku nan ta enfermo awe mainta mi orashon sinsero ta. Ku Señor su man di sanashon por ta riba bo, ku su man por toka bo awe mainta, su man por lanta bo den e nòmber di Hesus awe mainta. Pa bo ke landa kibrá awe mainta, ke Dios ta restourá, ku bo ke bo pida pida na si bo unu ku Dios bendishoná bo awe mainta. Abo ku awe mainta lanta sintiendo bo sin smak deskurashá. Ku e Dios di tur kurashi, ku duna fortalesa, duna bo balentia pa meinta, duna bo kurashi. Pa abo ku lanta ku miedu i temor, oye mi ku e Dios ku a bisa, No tene miedu, mi ta ku bo. Duna bo e seguridat i sertesa den bo alma i bo ser ku e ta ku bo awe meinta, den e nòmber di Hesus. E matrimonio, e relashon di pareha, kualke relashon den krisis awe meinta. Ta e relashon ku Dios por intervení, trese pas, trese rekonsiliashon, trese amor bèk, duna chispa bèk, trese harmonia, intervení den bo kas awe mainta, kambia awa den biña awe mainta i salba bo. Abo deskurashá, desanimá riba e kaminda spiritual, abo ka kai kisas, mi ke bisa bo, e Señor por lanta bo. Hombernan di Dios den i muher den Señor den pas tambe a kai. Ma ora Señor hacié di nobo, ora e bolbe forma e vaso di klei, lo bo ta mas briyante ke promé bia. No tene miedo awe mainta. Bo por a kai, bo por a deskurashá. Lanta riba awe mainta i bini e kas di Señor. Risibí Su palabra awe mainta. Eksperenshá e poder di Su palabra. Ku lo no bolbe bèk bashí. Dios benshoná bo awe mainta. Oh, pa tur esnan, oh Señor, ku awe mainta. Oh, pensa den bon futuro, awe mente, den kualke sirkunstansia, Dios. Hasi nan liber di bèrdat, o Dios. Bo ta úniko Dios berdadero. Laga nan sa, Señor, ku si nan ta liber di kurason, di nan alma ta liber di bèrdat, Señor. O Dios, pa tur sirkunstansia, awe mente, tin un den un tormenta emoshonal, o Dios. Tin un ku su finansa, ekonomia ta den tormento, o Dios. Tin un ku awe meinta, Señor, su mente mes ta tormentá, o Dios. Tin un tormentá pa enemigo awe meinta. Bo rete Dios, ora bo yega, bo rèk bo man, Señor. Bo por ekstendé bo man i deklará silensio. Señor, si bo ke, bo por awe meinta. Oh, si tin un leproso di piká ku kier ta limpio awe meinta, o Dios. Mi ta alabá bo awe meinta, Señor. Bendishoná Kòrsou. Bendishoná kada oyente, o Dios. Tur ku ta buska bo e meinta, Señor, riba tur e plataformanan, o Dios, na Kòrsou, pafó dje pais aki, o Dios. Nos ta bendishoná bo nòmber, Señor. Riba meinta, riba meinta bendishoná aki, Señor kier ministrá na bo. Mi ke invitá bo e meinta. Oh Dios. I riba e mainta aki, mi ke invitá bo den e Palabra di Dios awe mainta den e desayuno aki, aperitivo, preparando pa djis kerati e kuminda prinsipal ora e pueblo di Dios reuni nuebe ora aki pa kuminsá alabá Señor. I Señor Dios presentá unu, kaminda el a bisa kaminda dos òf tres ta reuní, lo mi ta meimei di nan. I bo a skucha kiko su presensia ta hasi. Kaminda su presensia ta, tin libertat. Kaminda el a yega, kos a kambia. Tabatin lamento i baile, tabatin lamento i tristesa i doló. Un mama di dere su úniko yu, Hesus ta yega. Resurekshon ta sigui. Te leprosonan ta sklama, ta grita, Impuro, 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 rechasá, bandoná, lubidá. Ma ora Hesus yega, nan haña nan balor bèk, nan haña sanashon bèk, aseptashon bèk. Oh, tabatin malesa kaminda Hesus a yega, salud a yega. Tabatin lágrimanan kaminda el a yega, goso i pas a yega. Tabatin konflikto kaminda el a yega, oh, komprondementu a yega. Tabatin tormenta ora el a yega, pas a yega. Tabatin demonionan na kontrol ora Dios a yega, nan poder a ser kibrá den e nòmber di Hesus. Tabatin hende tumbá abou ora el a yega, nan a lanta. Tabatin limosneronan ta sklama di bèrgwensa, pero el a yega, nan por a bisa ta e mesun hende esei. P'e invitá bo tambe obviamente eksperenshá e poder di ora dos òf tres reuní den su nòmber. Djis a keda ta un ebor sumamente bendishonal ku un alabansa ku ta digno di orashon obviamente. I p'e dje su nor di dos servisio pa tur esnan mas tempu den fe pa kustumbrá e bo iglesia. I bo ke palabra pisa pa bo krese dje su nor. Dios bendishoná bo. I pa awe meinta abo ka lanta mester di un palabra. Señor ke ministrá na bo awe meinta i den e kuadro ei e tin dos mensahera. E tin dos persona ku awe riba Dios su palabra. I mi ke bo komprondé e poder di Dios su palabra. Tene Hesus aki. Si riba tera For dje lepnan di Hesus, e Palabra di Dios ku tin poder, ku no ta bolbe bek bashí, loke bo tende awe meinta. Di si riba tera dos di boso bai di akuerdo pa kualkier kos, hasi orashon, mi ta hasi pa boso. Pedro di, Señor, riba bo palabra, ku otro palabra, mi ta hasi loke bo a bisa. Ora el a sali bai i nan a tira reda, nan ku e piská sin sa unda buta. Awe riba e Palabra di Dios dal bo akshon di fe. Yama e numbernan tres bia ocho sero un 20. Laga ruman bin di akuerdo ku i riba Dios su palabra bo e meinta, e di Señor lo hasié pa boso. Bo mester di un milager awe. Bo mester di un toke di salud awe. Yama e number disponibel tres bia ocho sero un 20. Mientras awe mi keda mi palabra titulá Ora bo no ta mira salida. Señor ta saka e pueblo for di Egipto, nan ta rumbo p'e tera primintí. Ora Dios ke hiba bo na loke Dios a primintí bo, ora Dios ke hiba bo den gloria, ora ke hiba bo for di kaminda bo ta awe p'e kaminda ke el a primintí bo i proponé pa bo yega. Ora ki babo for di tristesa na goso, di derotá pa frakaso, ora ki babo di ta prezu pa ta liber, ora ki babo di ta un hende mediokre pa un hòmber i muher ekselente, ora ki babo for di un bida derotá pa un bida di viktoria tras di viktoria, mi ke bisa bo, e ta yama bo. Yahweh mente ta yamando bo. Si bo ta skuchando Yahweh mente, tin un plan, tin un propósito ku bo bida. Palabra di Dios ta bisa mi, Su karnénan ta tende su bos. I Señor ta saka e pueblo for di Egipto i ta hiba nan na e tera primintí. Ma ta yega un momento riba e kaminda Mi no ke pa bo deskurashá bo mente ora Dios a yama bo. Abo ku a tende bos di Señor, abo ku bisa, Sí, Señor, Señor di m'a tende bo sklamashon, m'a mira bo aflikshon, El a papia na bo, El a yama bo bisa bo siguié. I bo a sigui Su palabra, bo a entregá bo bida na Kristu Hesus, bo a kuminsá kamna kuné, òf bo binta tende Su palabra i bo a binta sigui ta skucha tur siman, bo a binta tende Su palabra. Ma riba kaminda e pueblo di Dios ta sali rumbo pa e tera primintí. I nan no por mira. I tin un momentu nan ta yega, nan a kuminsá kanda ku Señor. Pero nan dilanti laman kòrá. Bo no por move bai dilanti. Kiko bo ta hasi ora bo ta riba ruta? Bo sa ku Señor a yama bo, pero bo ta riba ruta pero bo no ta mira salida. Oh, awe meinta ruman, e pueblo no por a mira salida. Riba ruta, pero bo no por mira salida. Señor a bisa bo, ey, nos tin di bai. E direccion aki nos ta bai. Pero ora bo kohe direccion ey, Señor a yama bo, ban, sigui mi. Riba ruta tin un laman kòrá ku bo por sigui. Kiko bo ta hasi ora bo sa ku Señor a yama bo, pero bo a kabinda bo ta pará di un laman ku ta será bo dilanti? Awe mei tin un hende tambe bo dilanti tin un laman kòrá. Tin un hende awe mei un siervo di Señor, un tendedó dje palabra di Dios, un gustadó dje palabra, pero bo ta pará den un situashon difísil awe. Mi sa kiko ta kita bo laman kòrá. Ku simplemente bo no por avansá, bo no por pasa dor, bo ke sirbi Señor, ma e prueba tin bo kibrá, bo ta pará einan. Pero banda ku bo dilanti tin un laman kòrá, bo ta bisa, pero por ta den banda tin un porta ta habriendo. Pero bo ta wak den banda tur porta ta será. E pueblo bo ta wak den banda serunan ku nan por subi, mas di 600.000 hòmber, serunan ku nan no por subi. Serunan ku no por subi. Kiko bo ta hasi ora bo dilanti tin un laman kòrá? Kosnan ku bo por vense, opstákulonan ku solamente un milager i den banda serunan. Ki bo ta hasi ora di tur banda bo ta primí? Di tur banda kos ta pèrta, speshalmente awor ku bo a disidí pa sigui Señor, bo a tende Su palabra, bo ke hasi Su boluntat. Bo a tende yama riba bo bida awor speshalmente, o ruman, bo ke sirbié, bo ke alab'é, pero nèt awor laman ta sera bo dilanti, den banda seru bo no por subi, i pa kolmo komo si no ta basta, bo tras, bo tras tin un ehérsito ku hiba bo bèk na ayera. Bek den frakaso, bek den prizòn, bek den ataduranan, bek den e kosnan ku Dios a saka bo for di dje. Bo kòrda e tema di siman pasá? No bai bek for unda Dios a yama bo, pero tin bia tin momento ku di bèrdat bo ta para na un situashon ku ta parse ku bai bek ta e úniko opshon. Pero den kasi kòrda ku no por a bai bek tampoko pasobra e ehérsito bo tras su plan ta makabro. Su plan ta pa destruí bo. Su plan ta hiba bo bèk den prizòn i e biaha si mará na kadena pa batí bo inmensamente. Kiko bo ta hasi ora bo ta pará den un situashon ku bo no ta mira salida? Awe mi ke invitá bo hasi loke pueblo di Dios hasi e dia ei. Ora nan a mira Faraon nan tras, nan a mira den sa kara wak Ata e yunan egipsionan ta marcha bin nan tras pa hiba nan bek den prisonero òf pa destruí nan. Ta un ehérsito ku mas bien a pensa mas ku hiba nan bek ta pa mata nan i destruí nan. Nan ta e miedu, e laman dilanti ta feros. E serunan ei ta inaksesibel, un por subi nan. Miedu i temor ta yama nan, Beibel ta bisa. Tin un hende spantá awe mainta, tin un hende hanshá awe mainta, tin un hende deprimí awe mainta, tin un hende ta yora so ante bo sirkunstansia, tin un hende ku temor awe mainta. Mi ta komprondé, Beibel ta bisa e pueblo a spanta. Nan a spanta, nan a kuminsá tembla. Oh, nan a kuminsá tembla awe mainta. Kua sirkunstansha di bo ku miedu, ku temor, ku bo no mira bo salida. Pero nan hasi un kos importante, nan a sklama na Señor. Awe mainta bo tambe, dilanti un tin salida, patras no por bai bèk. Den banda tin serunan. Kende ta bisa lo mi halsa mi wowo na e serunan. Hinsa bo wowo na laira, ariba sin tin nada pa stroba bo. Tras dje nubinan e Señor ta biba, E ta habitá. Alsa bo wona, e pueblo mester sklama na Dios. Nan kuminsá sklama na Señor. Pero nan ta sklama na Dios, pero nan mira, nan ta puntra ainda i bisa, Pero Moises, oh, ta, ta graf, nos tabatin na Egipto ku nos a bin muri den desierto kinan. Paki bo laga nos na pas aya banda? No ta esaki nos a bisa bo laga nos keda kimen nos ta aya? Yahweh Señor ke bisa bo loke Moises a bisa e pueblo dia ei. Mi tambe ke bisa abo ku ta para nan tur laman kòrá. Abo ku situashon ta asina pegá den bo bida. Fin di luna ta yegando ruman ya hansha, temor, batimento di kurason, strès, bo no durmiendo bon anochi, doló di kabes, preokupashon enorme. I kisa speshal abo ku ta hasi orashon. Abo Señor a bisa e pueblo e dia ei asina aki, ora nan a sklama na dje ku miedu, ku temor, bo por tin miedu i tambe ora sklama tòg. Yahweh meinte e number, si bo bisa bo sklama na mi, riba e palabra di Dios. Tres bia ocho Señor, si bo ta por identifiká ku un sirkunstansia asina aki, bo tambe kisas den un kaminda ku kos a paralisá den bo bida. Tuwene bo goso ta paralisá. Tuwene bo bida bira asina monótono ku tambe tin fika parálisis. Awe ke bo sirkunstansha ta primi di tur banda, ruman. I komo si fuera no ta basta, bo tras ta bini kos tambe ba bo bèk. Awe Señor ke bisa bo, manera Moisés a bisa e pueblo, No tene miedu. Mi lo bisa bo si fásil, ruman, pa bisa no tene miedu. Fácil bisuene no tene miedu paso bo no den mi sapatunan lo bo bisa we mainta. Bo lo ke bisa bo. Varios bia mi para den sapatu wey. Kaminda bo ta bisa Señor mas ke siman ku un bia mas mi ta para den sapatu bisa Señor ta bo so. Varios bia bo ta miedu, temor, e peor di bo miedunan ta okupa bo. Oh, algu ki bisa bo tambe, No tene miedu, Señor ta papia ku Moisés. Para firme. Awe mi bisa bo di speriensha, para firme i mira e salbashon. Ora Dios a yama bo pa hiba bo di punto A pa punto B, si bo konfi'é, bo siguié, no tin sirkunstansia ku bo Dios no por dil kuné. No tin gigante ke no por basha bou, no tin laman ke no por habri, no tin ehérsito ke no por vense, o no tin no tin riu ke no por habri bo pasa dor di dje. No tin malesa ke no por reprende tira kochinan. No tin nada impo akaso tin algu imposibel pa bo Dios? E di e palabra ku bo a papia na bo e no ta bolbe bek Un tama bisa bo ban na e otro banda. Un tama bisa bo imiti babo na tera primindi paki bo ta duda bo e mainta di Todopoderoso a papia na bo. Para firme i mira e salbashon, skucha bon, ku Señor ya a prepará pa boso awe. E salida ya ta konosí. E fin ta konosí. Ora bisa bo ban n'e otro banda, sigui mi. Tormenta lanta, desierto por ta bo dilanti, hende por ta kontra bo, hende por ta bo tras, ponedó e pianan t'ei, chèrchadónan, burladónan t'ei. Òf e problema ta asina grandi ku simplemente bo no ta un match pa nan, bo no ta un match pa e laman ei. Nan tin muchu mas poder ku bo, mihó abogado ku bo, mihó sirkunstansia ku bo, nan bo paga asta pa haña nan kosnan di feks. Pero e meinta, esun ku ta bringa pa bo ke bisa bo, Para ketu, pasobra ami a prepará bo viktoria, mi a prepará bo salbashon. M'a proponé pasobra e egipsionan, loke ta persiguí bo, loke ta kontra bo, loke hiba bo bèk, ku bo ta mira awe, hamas i nunka lo bo mira nan. Palabra di Señor, si bo konfia i kere, Señor lo bringa pa bo i boso lo keda ketu. Para ketu i sa ku e ta Dios. Pone bo konfiansa den dje awe mainta. Sigui kana kuné. Sigui resa. Sigui move. Sigui bin su kas di orashon. Sigui kanta alabansa, pasobra el a bisa bo, E viktoria ta konosí. Stashoná. El a ripitié mas bia, Stashoná. Un bia tambe e pueblo ta mira ehérsitonan ta bin kontra nan. E di ku nan, Stashoná i mira e viktoria di Señor. Obviamente e tema aki, ora bo no ta mira salida, E kontesta divino ta, Stashoná, abo ku tin yamado di Señor, para ketu, no hansha, no tembla. Bai dor i kuminsá alabá Dios kaba pa e viktoria. Kuminsá kanta viktoria. Bo situashon difísil, bin alabá Dios awe. Mi ke invitá bo abo den e situashon difísil ei, bin alabá Dios kaba. Djis pa nuebe ora nos ta pas over un djis ei pa e alabansa ku ta kuminsá un be. Stashoná awe i mira e viktoria bin for di Señor. Mi ta belian awe mainta. Ta belian dos liña di orashon. Di orashon awe mainta. Pa tur persona ku por den un sirkunstansha difísil, ku no ta mira salida, mi ke a belian pa awe mainta. Pa bo sklama na e Dios ei. Mi ke bisa bo e ta bai ta bon ku bo alma. E ta bai ta bon ku bo alma. It is gonna be well with your soul. Awe mente number pa bo yama. Tur persona ku awe mente bo tambe por ta pará einan. Dilanti un laman kòrá ku no por vense, den banda serunan ku bo no por subi, bo tras un ehèrsito riba bo bèk, awe ta bo sklama na e Dios ku ta fiel. Tin un ruman kla pa awe mei di bini di akuerdo ku bo, i bo ta mira e milagro di Dios na bo fabor. Bo ta stashoná i mira Dios obra. Tres bia ocho sero un 20 i tambe e number tres bia ocho sero no keda sin yama bo e meinta. Esei e pueblo hasi sklama na e Dios ku a primintí. Su palabra fiel ta bo e meinta, Boso lo yama i lo mi tende. E di mientras nan tabata na rudia, ya mi a kontestá. E di para ketu lo bo mira e viktoria, e salbashon Señor ya a prepará pa bo. Djis clama na dje manera e pueblo awe meinta, i bisa awe meinta, Señor, mi confiansa, Dios, ta den Bo. E circunstancia ta mas grandi cu mi, o Señor, pero mi confiansa, Dios, ta den Bo. Yama riba dje awe meinta. O si, Señor, awe meinta, bendiciona Bo ta. Danki Señor pa presencia awe mainta. Danki Señor. My sin not in part, but the whole. It was nailed to his cross, and I bear it no more. Praise the Lord, praise the Lord, oh my soul. It is well. Let me say. With my soul. Oh, it is well. It is well. It is well with my soul. It is well. Sing with me, say. With my soul. My soul, it is well. It is well. It is well. It is well with my soul. Ladies and gentlemen, welcome my friend and brother, Omega Kuno. Aki ne ke tshela ka dikgapa ke phasoha ke letswalo. Oh, oh, Jesu a mpona a ba a phimola a mphedisa a mphedisa a le kgotso. Ke kgotso. Mi ke invitá bo awe meinta. Tur persona ku a por identifiká ku e mensahe aki. Bo tambe awe meinta kisas riba ruta pa viktoria. Riba ruta bo ta eksperenshando awe meinta kontratiemponan di tur banda, primí di tur banda. Den e nomber di Jesus awe mi no desesperá. Miedu ta normal, ansha ta normal, pero awe hasi loke pueblo hasi. Sklama na Dios i mi ta konvensí ku un biaha Señor lo bisa bo mesun palabranan, No tene miedu, no desesperá. Mi ta konsiente di sirkunstansia. Mi a mira egipsionan bin bo tras, m'a mira e laman bo dilanti. Mi ta pendiente, mi tambe, Señor a bisa bo, mi sa e seronan, mi sa di nan. Ora mi bisa bo ban e ruta aki, mi tabata sa ku riba ruta tin e laman. Ora mi bisa bo ban n'e otro banda, i mi a bisa Moises, hiba bo e ruta aki, e laman no ta sorpresa pa Dios. Oh, mi ke pa bo sabe mente, abo por ta sorprendé, abo por tin miedu, ma ora Dios bisa bo ban, e tabata sa ku riba e ruta ei tin laman, e tabata sa ku tin e serunan, i e tabata sa ku egipsionan lo bin. Ma si el a yama bo tòg. Ta pa demostrá bo su poder. Si el a bisa bo ban n'e otro banda, e tabata sa ku tur, e tabata sa ku tormenta ta bin. Mi a invitá bo tòg, pasobra e tabata sa ku e ta bai habri laman, e tabata sa ke por, e sa ki Dios e ta. P'esei mi a inta, ruman, e úniko kos ku mi a hasi, kòrda Señor. Mi bisa, Señor, bo a primintí mi, kòrd'é su promesanan awe. Mi a inta, yama riba dje. E numbernan pa awe mira pa bo yama i mira Dios intervení. Yama ku fe, manera Pedro bisa, Señor, Riba bo palabra, abo a bisa, mi ta hasi, Señor. Awe mente, su palabra di si dos di boso bini di akuerdo les ye. Tres bia ocho ser un binti. Awe mente mi ke pa tur hende yama. Si nos ta prepara pa djis nuebe ora, nos ta pasa e paso pesendo di afo kaminda alabansa ta kuminsá awor. Djis ki rato sumamente bendicioná bin na tempo bo eksperensha awe mente un alabansa todo todo all out all out bo no ke perde awe mente alabansa djis ki rato nuebe ora. I e mensahe dje ta un testigu di e poder di Dios. Ta mi mira Dios su man awe O Jehová ta su nomber, poderoso den bataya. E ki bisa bo stashoná pasobra mi ta poderoso den bataya. O Dios awe meinta. Jehová ta su nomber. Is your name. Jehovah is your name. Jehovah Oh, Jehovah ta su nomber. is Es un your poderoso den name. bataya, sí, Señor. Jehovah is your name. Oh Dios, menciona bo sutura we mainta. Mighty warrior. Dios menciona su palabra we mainta. Está preparando pa we mente Jesus pa ser e comida mes. Jesus que rato voor je zin di app voor we mainta. Bo te invita pa experienciar. Un adorashon i alabansa era nochi ora bo tende praise team prepara pa alaba Señor. Ta un kos ku sosode awe meinta. Bin tempran solo bo perde. Pasobra bo tin di drenta su plenchi ku alabansa wak pa bo invita Señor. Pa bo eksperensia su blessing bo tin di drenta ku alabansa. Ke bo no por perde e momento di adorashon i alabansa. Te ei Dios intervendí. Te ora e pueblo kuminsá kanta alabansa, adorashon, ku Señor a prepará atake di sorpresa. Ta ora alabansa kuminsá, e ta, Señor ta hala serka pa hole honor. Dios a pensa su palabra awe meinta. Nos ta hasiendo e paso na momentonan aki pa djis. Awor for djis sendo di apfa awe meinta, tur kos ta kla. Tur kos ta kla pa e meinta maraviyoso bendishoná aki. Jehovah is your name. Your name. Oh Señor, e ta poderoso den bataya. E ta poderosísimo den bataya. Experiencia su poder den bataya. Riba mainta aki, Señor. Na bo nos ta bin, Señor. Un bia mas e pueblo ta sclama na bo, Señor. Ora bo invita nos ban n'e otro banda, bo a bisa nos ban pa excelencia. Ban pa victoria, Señor, bo tabata sa dje serunan. E laman no sorprende bo, i al contrario tur cos ta bai ta oportunidad pa bo poder keda demostra. Awe mainta, ruman, e serunan, e lamannan contrario, e laman cu bo no por crusa, e ehercito bo tras, ta un oportunidad pa Dios demostra su poder, pa abo ta un testigo, bo bisa, Mi sa den ken mi fe ta, mi sa ken mi Dios ta. E sirkunstansha aki ta pa Señor por demostrá Su poder i Su outoridat. Ta alabá bo, Señor. Warrior, you are so great in battle. Danki, Señor. Preparando pa djis e pasa for di sentro di Apfo e meinta. Kaminda pa nuebe ora djis e servisio ta kuminsá. Sòru pa bo teo e meinta, abo ku tin hopi tempu sin bin. Ora bo a kustumbrá adorá ku nos hopi tempu, dje Señor ta nos di dos servisio sumamente bendishoná tambe dos servisio awe meinta. Pa dje Señor paso debido sirkunstanshanan ainda so nos ta nos ta surpasá mas ku Shen hende p'esei abo a kustumbrá bo promé sirbishi bin. I abo ku a ku nos ta invitá abo ku a skucha awe mende bo ke tende palabra di Dios. Bo ke ta testigu dje poder di Dios. Bo ekspresá poder di Dios ora nos ta tres reuní den su nòmber. Ku Dios bendishoná bo ser meinta aki. Nos ta preparando p'e pasa for dje seno di abo den momennan aki. Sigui den e alabansa. Sigui den e adorashon. Sigui mira Dios su man move den e nòmber di Hesus. Ku Dios bendishoná tur den un forma speshal awe meinta. In bed. Oh Dios, bo ta maraviyoso, tremendo, poderoso den bataya, tur kos ta kla. Ki bo ta pa meinta. Danki, oh Dios, bo presencia meinta. He's worthy. Oh Señor, nunca ta perde. Oh, semper ta gana. Oh, ta poderoso, Señor. Bendiciona bo nomber awor y pa semper. Dios bendiciona bo. E number 3 via 8 ser un 20. Aunque nos ta yendo pa banda, bo ta sigui yama we meinte, bo ta invitacion tur hende. De circunstancia nan ei. Dios bendiciona bo. Que paz di Dios keda cu bo. 3 via 8 ser un 20. Mientras se pasa pa alabanza. Y awe meinte palabra di Dios. Lo no bolo bashi, bo tin keda on. Share. Ku mas i mas por tende palabra di Dios un testimonio, Pastor Felicia, un homber di Dios poderosísimo den e palabra. Señor lo papia poderoso di dje awe meinta. May God bless you.